mergana ya, reh wari udan e. Gelah banci ka kita merdang si merdang, nuan jauh si nuan jauh. Terus digoreng ka kerupuk mie, Dek. Aku la turun, tapi si panti ku lalap. Nggo kerupuk mie jah, goreng ka, kerupuk kita lah, teka sekat man kerupuk man mie. Sukses terus. Aku biasa serak lu akang. Masa jam 3 ya. Mak, ini, Mak, darahnya, Mak. Tuh, kalau kau makan mangga, jangan disaruti. Tapi dikupas pakai pisau. Darah. Bapak Peli nonton. Tetapi, mari kerja tahun, Ma. Gua ada Gojek tenai. Gua kin batal kenapa, Bi? Iya. Lengah. Datang ke toko Rima Ginting aja di bawah sutet nindu, Bi. Enggak. Toko Audi, Bi, salah mama kan. Engka mau ku enggak saja ya. Sakit gigiku tulang. Tuh, nanti kalau jalan-jalan lagi, Audi suruh rekam mamakndu biar mama update ke YouTube. Rumah tene kerja tahun tur, lang jat lulit. Ngenah dalan-dalan, libur lebe ngasa setahun kemudian. Kalau kalian jalan-jalan, apa nina? Biar ku update ke YouTube-nya mamana. Libur setahun. Tunggu setahun lagi. Tunggu setahun lagi ya, Ma. Mesabang tu, Dek. Lit, kai pe lit, mangga pe lit, apel pe lit, rires pe lit, tape pe lit. Terus kena ya. Hari Jumat, Kamis ya, hari Rabu ya. Udah kelihatan giginya. Oke, Tur. Salam balik ya, man Bengkila. Halo, Tur. Salam balik, Batu Olah. Ini dedek lah. Ada beban pun, Pak. Enceke ka tuturku dage bana, tur aku lupa keteh kuangka tutur. Tutur. Mama. Aku pe jadi ateku kam, tapi gendek saya kuangkap kam. Ula bagena bang kakak, Dek. Buku bagus tuh. Oh, enggak. Oh, berarti erbapa aku mi bage, Yeri. Saya kuduken dayo. Ya. Insecure kan? Siapa ini? Enggak. Nena kan ini, nena. Erbapa ngekam tur. Nyanyi ka mau di lagi direkam itu. Lah, bang sekolah. Kurang deh kalau lebih. Sini. Nyanyi dulu. Biar masuk YouTube kan nanti dia. Dadah, Bang. Aku mau sekolah dulu ya. Bye. Gantian. E maka kusungkun kam lebe. Enda lenga nterem sesi pulung e banci denga kita bebas ngerana bage. Kam mesera tahun enda. Ih, berisik banget sih, elah. Lah kubereken ia tips. Kayak gitu sekolah. Aku enggo kugunaken si e, maka lampas jumpa. Anjing. Sekolah di mana, Dedek, kata mama itu? Sekolah di mana, Dedek? Jangan gitu buat kakaknya, ih, nggak boleh. Dedek. Main kuku gue. Aku sekolah begitu enggak. Kamu. Mari, mari, nakku, mari. Mari, nakku, mari, mari. Mari, nakku. Udah tidur kamu tuh, Kak, ih. Kami ni dua dulu, kami rubah.